September ni khat ania ni somthum le pani chung jang na dom na mu nge ta lung oi lo na lantir to KMMTTP ram nei tu ten kong then fai an rem ti KMMTTP ram nei tu intel khom ten jang na dom na nge ta sarkar an nor na chu an chun zom zela voin khan chief minister office atangin jang na dom na an mu theina na sarkar mala na te Land Owner Association foi tu te chu hril hriat ni in lung oi lo na an lan tir mek chol san tura ngen na an donga Chief Minister chuan Ministry of Road Transport and Highway Mizoram Forest Department in ram nei tu ten jang na dom na an mu na tur an dal lo thu te thlenin Ministry of Road Transport and Highway rot na pahni Chief Minister chuan a thlena ram nei tu ten an soidanin rotna masazoka chuan state danga po kalpui aloni to angin ram nei tu ten jang na domna an mu tur ti buai lovin Mizoram Forest Department chu environment ti chiat man pek ni se ti in rotna athlena he rotna hi Ministry of Road Transport and Highway in apom theilo ani chuan KMMTTP in an ram ati chiat sakte chu jang na domna pek ni se Hemi pialama environment ti chiat man chu Mizoram Forest in acclaim phalsak ni se ti in Chief Minister in athlen ti an soi Chief Minister atanga an thudon chungchang hi voin khan Longlai District Land Owners Association chuan an ngai tu ngala hemi rual hian VC Association baka OLA sub headquarters Pathum Bungtlang South Wathum Puile Tuithum Narten KMMTTP kong an zo hlei thei lo wanga har sanna an to na sat to wanga kong then fai phalsak tura an ngen na an ngai tua boka Chief Minister mhala na chu lomum an ti thu soin KMMTTP kong atlang that lo wanga mipuin har sanna an to na sat to wangin kong hi motor lian kal thein na thok tu ten an then fai an rem ti a Deputy Conservator of Forest Office an dan chu chunzom zel ni se an ti thung kong pui zo theya then fai ani hnuwa mamo zual puite che khol ani hnuwa jang na domna an la mulo ani chuan na zokin sarkar nur chunzom ni se an ti Longlai District Land Owners Association chuan jang na domna an mu theina na an beina an ma ni thloplat tu te chunga lom thu an soi